Tulang. Jadi, boha di hita horong ni tulang hulahula nang tulang mangihut. Boha, molo tung hami pe na mangalusi raja ni amangborunta. Boha, uli las ma rohanta. Jadi, gabe ma di hamu raja ni amangborunami, Raja Sitanggang. Gabe, Tulang. Molo sian hami horong ni hulahulamu sahat tu tulang mangihutmu nang hulahula na martinodohon saluhutna. Dohononnami ma balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe molo olo do hamu marsipaolooloan. Molo sian hami horong ni hulahulamu sahat tu tulangmuna saluhutna. Sitolo pinauli ma hami raja ni amangboru. Sidok boti ma hami. Gabe ma Tulang, mauliate ma Tulang. Ala pusu angka hulahulanami saluhutna. Songon i ma di hamu dongan sahutanami, STM Marsada. Andalu di na panduda, anduri pamiari. Hamu do panuturi di ulaonta on. Alani andorang so mangkatai hita dohot hulahulanta Raja Sitinjak. Baen hamu raja huta panirion tu hami. Mauliate ma tutu di hamu dongan sahutanami, dilehon hamu di hami tingki. Jadi molo sian hami dongan sahuta, molo dung do naung masipaolooloan hamu dohot hulahulanta Sitinjak, sian hami dongan sahuta gabe jala horas ma. Mauliate ma, amang dongan sahutanami. Songon i ma rajanami, molo sian hami pargellenganmu marga Sitanggang, nunga ris be hupangandarhon hami pinasahat partingkian. Jadi, gabe ma amangboru. Hami pe tutu mangido partingkian ma jo tu hamu raja ni amangborunami. Jadi, suang songon i ma nang di hamu horong ni hulahulanami sian ginjang sahat tu toru. Asa hutangkasi hami jo parhundulmuna rajanami. Hulahulanami raja i Sihotang, boha rajanami, masingkop parhundul ni raja i. Tulangnami raja i Purba, boha rajanami, masingkop parhundul ni raja i. Nunga rajanami. Bona tulangnami Gultom, boha rajanami. Gabe jala horas raja ni boru. Tulang mangihutnami raja i Sigalingging, boha rajanami, marsuara ma raja i. Gabe jala horas ma amang. Hulahula na marhahamaranggi raja i Parapat, raja i Purba, raja i Pasaribu, raja i Manullang, marsuara ma hamu rajanami. Jadi suang songon i ma nang di hamu raja ni dongan sahutanami. Didok natuatua, tinallik landorong bontar i agotana. Sisada anak, sisada boru do hita, tung pe asing-asing marganta. Jadi di ulaonta sadari on amang raja, ala sisada ulaon do hita, di samping nai ma parhundulmuna rajanami. Gabe, gabe jala horas. Suang songon i ma nang di hamu parlopisnami, asa di samping nai ma hamu, asa hatop-hatop suruonnami. Gabe di hamu hulahulanami. Suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Sitinjak na gabe. Ala naeng mulaonta ma mangkatai dohot raja ni amangborunta Sitanggang, asa tapahohom ma, tapasingkop ma parhundulta. Jadi di ari-ari naung salpu, nunga dos rohanta, dos tahinta. Di naeng raja panise, raja panungkun tu raja ni amangborunta, i ma sian pomparan ni ompunta Sinomorualu Panomba Raja. Jadi partingkian on langsung ma hupasahat hami tu anggi dolinami, ulaon dame ma. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi, di ari naung salpu naung uli hita marsiandeandean. Di apala di partingkianta ulaonta sadari on, uli jala denggan diandehon hamu tu hami pomparan ni Ompu Panomba Raja. Dijalo hami ma i unduk ni roha, mardongan ma i hata mauliate. Suang songon i ma di hita di na marhahamaranggi, tung pe parhundulta hami di jolo hamu di pudi, na sisada hata do hita pasahathon hatanta tu raja ni amangborunta Raja Sitanggang. Molo tung adong na lobi hurang, nenget-nenget tambori hamu sian pudi. Suang songon i ma na marsangapan di raja ni dongan sahutanami, di tapu inna bulung rata rajanami, raja ni dongan sahuta, bontar-bontar do gotana. Sisada anak do hita, sisada boru, sisada hasuhuton. Jonok inna partubu, jonokan do parhundul. Ala naeng ulaonta ma mangkatai tu raja ni amangborunta marga Sitanggang. Alani i pasahat hami ma jo partingkian on di hamu dongan sahutanami. Na uli, na uli rajanami. Jadi na di parsangapan amanta raja inanta soripada. hulahulanami raja i Sihotang, tulangnami raja i Purba, bona tulangnami raja i Gultom, tulang mangihutnami raja i Sigalingging, hulahula na maranggi raja i Parapat, raja i Purba, raja i Pasaribu, raja i Manullang, rajanami raja bolon. Naeng pungkaonnami ma di mangkatai dohot amangborunami raja i Sitanggang. Rajanami raja bolon, tangga do inna balatuk na hot di toru ni bungkulan ni ruma. Tung so tuk do hami rajanami mangkatahon hatanami, anggo so mangido hami panuturon di hamu saluhutna hulahulanami sian ginjang sahat tu toru. Molo siap rajanami pangidoannami, molo tung sisada soara raja i di na pasahathon panuturion tu hami pargellengmuna, uli las ma rohanami. Dipasahat hami ma jo partingkian on tu hulahulanami Sihotang. Mauliate ma di amangborunami Sitinjak. Jadi boha tu hita odoran ni tulang, sisada hata ma hita. Jadi mauliate ma amangboru, sisada hata ma hami sahat tu hulahula na martinodo na marhahamaranggi. Jadi nunga tutu tangkas marsipaolooloan hamu, anak ni raja do hamu, pahompu ni na mora. Denggan ma ulaon hamu, gabe horas ma sian hami. Mauliate. Mauliate ma dipasahat hami di saluhutna hulahulanami sian ginjang sahat tu toru. Jadi di hamu amangborunami raja Sitanggang. Gabe tulang. Boha amangboru, boi ma tauduti? Tauduti ma tulang. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata. Hata ni natuatua, raja ni amangboru, poltak inna, binsar inna mata ni ari, poltak mata ni bulan. Tangga do balatuk, labalaba parpintuan. Di naeng tapungka ma ni mangkatai raja ni amangboru, uli jala denggan ma jo pasahat hamu pinggan panungkunan. Gabe ma rajanami. Asa barisbaris ni gaja na di rura pangaloan, molo nunga marsuru raja i ingkon do oloan. Molo nioloan, dapotan ma angka pasupasu. Borunami, pasahat tu hulahula. Mauliate ma raja ni amangboru, nunga dipasahat hamu pangidoannami. Di amanta raja, inanta soripada na liat na lolo, dison pinggan panungkunan, pinggan na hot di dulanna, i ma pinggan pasu. Asa hot ma antong panggabean, hot ma parhorasan, Tuhanta ma na mamasumasu. Raja ni amangboru, di pinggan panungkunan on adong dipatupa hamu parbue sirimburimbur, parbue sakti, boras sipir ni tondi. Asa torop maribur ma antong pinomparta tu joloan on, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Ima tutu. Asa pir ma na sakti madingin, pir ma na sakti matogu. Pir ma tondi madingin, horas nang tondi matogu. Ima tutu. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta di hita na marhulahula boru, lujuluju ma nang angka pansamotan. Diuduti ma dison namboru, napuran tiar, sirara udut, sibulung rata. Sihatupan ni amanta raja ma on, inanta soripada. Asa sipanindak panila ma on, sipaulak hosa loja. Asa gambir ni dairi ma antong tu napuran ni Angkola. Di bibir do daina, di tolohan do tabona. Asa tiar ma nang di dalan tu julu, jihar nang dalan tu jahe. Dapot ma na niluluan, jumpang ma na tajalahi. Asa napuran tanotano ma rangging marsianggoman. Nang pe hutanta padaodao amangboru, dung simpul ulaonta on, tondinta i tongtong marsigomgoman. Ima tutu tulang. Singkop ma dison dibaen hamu amangboru rupia na bolak na nitopa ni pamarentanta. Ringgit ni ringgit sitio soara i. Sipalaos roha ni amanta raja ma on, niajuti ni inanta soripada. Asa nitaba inna hau toras mambaen tiang ni parapara. Luhut ma hita gabe horas, margandaria ma antong angka silas ni roha. Ima tutu. Panumpulina dison amangboru, dibaen hamu ma tanggotanggo na bolon. Asa tung tanggona ma antong partuturanta di hita na marhula boru tu joloan on. Asa sahat ni solu ma raja ni amangboru, sahat di rondang ni wulan tua sahat tu Tigaras. Nunga sahat tu hami pinggan panungkunan, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Jadi amangboru, mangido partingkian jo asa parsolehon hami pinggan panggabean. Jadi suang songon i ma hita na marhahamaranggi. Uli jala denggan, opat ma dison rupiana. Asa tabuat ma on tolu, asa tubu ma di hita angka ngolungolu di saluhutna. Sada on dipasahat ma di hita na sia parompuon. Diaturhon dahahang ma on. Sada on dipasahat ma di hamuna boru ibebere, boru bere ibebere. Parsadaan ma on amangboru, las ma rohamu. Sada on surungsurung ma on na martugas di hita saparadaton. Molo tung annon simpul ulaonta on, rap hita marparsaulihon. Jadi amangboru, nunga tangkas diparsaulihon hami sapinggan panungkunan na dipasahatmuna on naung digabehon hami. Hata ni na matua mandok raja ni amangboru, ogung sabangunan ninna hulahula ni pargonsi. Sapinggan panungkunan na nipasahatmuna on patupahon nami ma gabe pinggan pangalusi. Sada ma rupiana amangboru. Na uli tulang. Asa tung sada hamu mangalusi sise sungkun nami. Mauliate ma tulang na burju, songon i ma di hita na marhahamaranggi. Nunga sahat be pinggan pangalusi sian hulahulanta raja i Sitinjak, sada do ianggo bilangbilangna na marlapatan asa sada rohanta di na laho mangalusi sungkun sise ni hulahulanta raja i Sitinjak. Alani dos ma rohanta, molo tung pe di hami i ma sipalas ni roha on, las ma rohanta, annon mangkatai pe hita i pudi. Na uli ma tulang, tauduti ma tulang. Mauliate ma parjolo tu Amanta na martua Debata, raja ni amangboru, na nilangkahon hami simanjojak nami sian bagas nami. Marhahipason do hami saluhutna sahat tu hutamuna na uli on, tolhas tu tonga ni alamanmuna on. Na hundul pe hami raja ni amangboru di inganan na dipatupamuna, di kursi, di atas ni kursi na maratur, singkat ni lage tiar i, asa tiar ma antong panggabean, tiar ma parhorasan di hita saluhutna, tumpakon ni Amanta Debata na martua. Dung naung simpul hita amangboru marsipanganon, naung niparsaulihon ni saluhutna amanta raja inanta soripada sipanganon na dipatupamuna i dohot mual tio sipasombu uas i. Disi do nang daina, disi do tabona, sirsir do sirana, hona do nang diasonna. Asa bagot na marhalto, dolok ma na marrobean, horas ma hami saluhutna amangboru na mamparsaulihon. Tu gandana ma di hamu singkat siadongan na patupahon. Asa ninangnang inna amangboru, asa ninungnung. Jolo ni parsaulihon asa nisungkun. Na dia ma amangboru matana, na dia ma haltona, na dia ma hatana, na dia ma nidokna sipanganon na taparsaulihon i, sibotgoti ma raja ni amangboru. Mauliate ma rajanami, tulang na burju, na manungkun ma nuaeng tulang i taringot sipanganon masak na taparsaulihon i rajanami. Hata na matua do na mandok, otik sipir ni tondi, godang sibutongbutong. Molo tong songon i pe nangkin sipanganon masak na hupatupa hami rajanami, asa tintin ma na tinompa, hodong las ni ruma. Otik so sadia na hupatupa hami, dalannami pasangap hamu saluhutna raja ni hulahulanami raja Sitinjak. Amanta Debata ma antong manggohi pasupasuna. Ianggo hata ni sipanganon i rajanami, panggabean parhorasan do rajanami. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma amangboru, naung tangkas hamu marboaboa, panggabean parhorasan do antong na nidokna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu amangboru, suang songon i ma nang saluhutna. Asa martambatamba ma antong panggabean parhorasan i jaloonta na sian Tuhan i. Suang songon i ma na amangboru na dipasahat hami nangkaning, dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Dalannami ma i martamiang tu Amanta na martua Debata. Asa udur ma hamu amangboru tu dolok tu toruan. Tio nang mual jumpanganmu, sahat ma na uli na denggan na sian Tuhanta i. Asa tintin na nitompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon i pe amangboru na dipasahat hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Hata ni na matua mandok na amangboru, marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkup ma i songon na hundul, siudur ma i songon na mardalan. Tangkas inna uju Purba, tumangkasan do tu Angkola. Asa tangkas ma hita madu, tu tangkasna ma nang mamora. Sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan. Tangkas ma amangborunami marboaboa. Mauliate ma rajanami, raja ni tulang, na manangkasi ma nuaeng tulang i taringot sipanganon masak na taparsaulihon i. Toho ma tutu rajanami, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkupna songon na hundul, sidonganna songon mardalan. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas hita maduma, tangkasan nang mamora. Nunga tangkas hulahulanami raja Sitinjak patangkashon tu hami pargellengon na marga Sitinjak, tangkasan ma tutu hami di na laho pasahathon. Rajanami, raja bolon, nang di hamu saluhutna raja ni tuturnami. Ia magodang inna anak pangolihonon, magodang boru pahutahonon. Rajanami, raja bolon, ia na sogot nunga rap mangudurhon hita. I ma anaknami na gabe helamu dohot borumu na gabe parumaennami tu joro ni Tuhan i marhite naposona i, di na manjalo pasupasu pardongan saripeon sian Tuhanta i. Alani i rajanami, las ma rohanta saluhutna, nang hami pe pargellengon ma Toga Sitanggang, las ma rohanami. Alani i do rajanami, umbahen na barani hami ro marsomba tu jolo ni raja i pasahathon somba ni uhum, somba ni adatnami. Alani marhite i do rajanami, di ari naung salpu di naung dos rohanta, i ma taringot ni sinamot ni boru ni raja i. Na mangido mangelap ma hami rajanami asa dipartingkian on ma inna rohanami. Hami pargellengonmu marga Sitanggang, di na laho mangelekhon songon panggoki ni sinamot di ari naung salpu rajanami. Molo tung boi pangidoannami, sisahali mangkatahon ma hami, sisahali mangelekhon tu hamu raja ni hulahulanami Raja Sitinjak songon panggoki ni sinamot. Tarsongon i ma sitangkasna rajanami, sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamu amangboru, nang tangkas diboan hamu siangkup songon na hundul, siudur songon na mardalan, siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan i. Naung ojak manjalo pamasumasuon anak ni huria i, borunami ma amangboru na gabe parumaenmu. Anakmu ma na gabe helanami. Asa rongkap gabe ma i antong rongkap saut tu saur matua. Marrongkap ma i songon tuak, marsimbar ma songon ambalang. Asa sada ma nasida songon daion ni mual. Lak di partingkian on ma amangboru, pasahatonmuna songon panggohi nang hurang goki. Hami pe amangboru, tangkas do diingot hami. Di ari-ari naung salpu, naung ro do hamu raja ni amangborunami, i ma marhata sinamot. Jadi, suang songon i ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di dongan sahutanami, hulahulanami sahat tu ginjang, naung tangkas diboan amangborunami Sitanggang, siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan. Lak sadari on ma inna rajanami, pasahaton ni nasida sinamot di borunami panggohina i, sinamot di beremu, sinamot di pahompumu. Boha rajanami, las ma rohanta saluhutna. Di dongan sahutanami. Mauliate ma di saluhutna, di hamu raja ni hulahulanami, suang songon i ma nang di dongan sahutanami. Jadi amangboru. Gabe tulang. Nga mangarade hami, pasingkop hamu ma sian i. Sigotgoti ma amangboru. Mauliate ma tulang na burju. Andorang hupasahat hami tu hamu hulahulanami Raja i Sitinjak. Jumolo hami mangido sangap tu angka saluhutna raja ni tuturnami di partingkian on. Suang songon i ma tu hamu saluhutna raja ni hulahulanami. Raja ni hulahula, Raja Manullang, tulangnami Raja i Sitinjak dohot Sinaga. Bona tulangnami Raja i Gultom dohot Sitinjak. Dohot di tulang mangihutnami Raja i Sinambela, nang di hulahula na martinodohon Raja i Sitorus dohot Simanjuntak, rajanami Raja Bolon. Di ari naung salpu, nunga borhat hami tu bagas ni hulahulanami Raja i Sitinjak. Pasahathon songon sinamot ni boru ni raja i. Molo tung hami pe borhat rajanami di uju na salpu, unang ma gabe pangkurangi di angka las ni roha manang pasupasu sian hamu saluhutna raja ni hulahulanami. Ia sinamot ni boru ni raja i di ari na salpu, huhatahon hami godangna 22 juta rupiah. Nunga pasahat hami songon boli ni sinamot godangna 20 juta rupiah. Las di partingkian on ma rajanami, pasahatonnami songon panggohi ni sinamot ni boru ni raja i tu hulahulanami Raja i Sitinjak, godangna 2 juta. Molo tung songon i pe holan parboaboan tu pasahat hami tu hamu saluhutna raja ni hulahulanami, uli las ma roha ni raja i saluhutna. Gabe ma rajanami, borunami. Borhat ma hamu tu bagas ni hulahulanta, pasahat hamu ma songon panggohi ni sinamot ni tu raja i, Raja Sitinjak. Jadi amangboru, pos do rohanami ate. Gabe tulang, gabe tulang. Molo tung pe lobi on, marlobi pansarian ma on. Masih do marhitung i tulang. Ai, molo tung hurang, botohonnami do amangboru. Gabe tulang. Jadi, na di parsangapan ni luat na torop amanta raja inanta soripada, songon godang ni sinamot di borunami, godangna 22 juta rupiah. Di ari naung salpu di marhata sinamot, naung dipasahat amangborunami Raja Sitanggang songon patujolo sinamot, godangna 20 juta rupiah. Nang di partingkian on songon panggohi ni sinamot, dipasahat amangborunami Sitanggang godangna 2 juta rupiah. Las ma rohanta saluhutna, tagabehon ma on. Asa anggiat ma on gabe singalamot pangararaton di hami marga Sitinjak, jala na tau hasangapon. Asa amporik marlipik, onggang marbabang. Gabe do parboli na otik, gabe parboli na godang, ala diraut holong. Jadi on ma angkang sinamot ni borunta panggohina on. Pangke ma on tu na ringkotna. Horas tulang ingkon. Horas, horas, horas. Jadi mauliate ma amangboru, nunga dipasahat hamu sinamot na godang i, sinamot ni boru nami. Songon hata ni natuatua do dohonon nami amangboru, asa rintar ma songon bonang ni galas, sagumpal ma salobean. Horas nami na manjalo, tu tambana ma di hamu raja nami, boru nami na mangalean. Jadi amangboru. Gabe tulang. Digigis na duhutduhut, mangihut do latalatana. Sinamot ni boru nami amangboru, nga tangkas dipasahat hami tu suhut bolon nami. Sonari pe amangboru, mangihut ma tu parhatana, asa gurgur ma panggabean, gurgur parsaulian. Pasahat hamu amangboru pargurgurina i. Pasahat hamu pakusangku ni parhata i. I do. Amangboru, sotung so marsipangkuling protokol annon, dung sai ular tau, pasahat hamu tu protokol. Pasahat hamu, i do. Iya. Jadi amangboru, tauduti ma amangboru. Gabe tulang. Sahat ma hita tu panandaion amangboru, tu panandaion. Na uli tulang. Pasahat hamu amangboru tu sijalo bara, Pak Bayu Sitinjak boru Parapat. Manguduti ma amangboru simalohon, Pak Bendri Sitinjak boru Sialoho. Manguduti ma muse tu parorot, Ompu Indah Pardede na hinan boru Tinjak. Jadi anggo na on amangboru, i ma apala hulahula nami, tulang ni boru Muli. Anggo on amangboru, si Rajo baen hamu. Pasahat hamu ma tu hulahula nami Sihotang. Jadi boha raja nami tulang, nga uli. Jadi di hamu hulahula nami Sihotang, siuan pang na opat dope on raja nami, molo dapot annon tingkina, sahat do partingkian na manggoraon di hamu. Jadi amangboru, ia iboto ni boru Muli tolu ma. I ma Pran Daniel Sitinjak, Yusuf Ebi Daniel Sitinjak, Boy Martua Sitinjak. Bapa na marhahamaranggi boru Muli, i ma Pak Erika Sitinjak boru Purba, Pak Puji Sitinjak boru Pasaribu, Pak Jelita Sitinjak boru Marpaung, Samplalu ma pasahat hamu. Diuduti ma muse amangboru, inong na marhahamaranggi boru Muli, opat. Diuduti ma muse amangboru, inong na marpariban boru Muli, i ma Ompu Gres Manik boru Sihotang, Pak Priska Sagala boru Sihotang, Ompu Kerjo Sitompul boru Sihotang, Pak Reka Purba boru Sihotang. Amangboru, sahali manjalo pe hami annon, sahali manjalo. Hami pe mangatur. Jadi amangboru, nang dos tahinta ari naung salpu, ia hatahon hami annon sude, hami ma mangaturhon. Diuduti ma muse amangboru, bapa na martinodohon suhut bolon, i ma Ompu Mega Sitinjak na hinan boru Purba, Ompu Tumbur Sitinjak boru Sinaga, Sampulu ma. Namboru ni suhut bolon, Ompu Prengki Samosir boru Tinjak, Ompu Desmas Simbolon boru Tinjak, Ompu Jesi Butarbutar boru Sinaga. 24. Ompu Siaginjang na marhahamaranggi suhut bolon. Na parjolo Ompu Bayu, pomparanna Ompu Risma, Ompu Tanjung, Ompu Rusda, dohot boruna Sitanggang na sian Pinri Bari, dohot si Lumban Raja, 23. Pomparan ni Ompu Supir, Ompu Taruli, Ompu Juria, Ompu Paimatua, Ompu Tedal, Ompu Kartianta, dohot onom boruna, 25. Pomparan sian Ompu Tarangkat, Ompu Jumangkas dohot Ompu Pengara, 10. Pomparan sian Juara Bulan, pomparanna Ama Juara Bulan, Ompu Saur, Ompu Tiar, 19. Pomparan, jadi amangboru, na jahahon hami saluhutna 151 amplop ma amangboru. Hami pe na mangaturhon. 151 amplop. Pas do amangboru. Satongan on gabe martongkari pudi. Hurang. Jadi amangboru, i ma dongan tubu nami na sian Jambi. Gabe tulang. Di na borhat sian Jambi dongan tubu nami on, denggan do dipaborhat punguan on sude. Jala dos do nangkokna, dos do nang tuatna, adong do borhat-borhat ni punguan. Jadi songon parliatan na adong di anggaran dasar. Punguan Pomparan Raja Sonang Jambi 150.000. Punguan Si Raja Oloan Jambi 150.000. Punguan Toga Simamora Jambi 200. Punguan Parna Jambi 200. STM Dongan Marsihaholongan Jambi 200. Jadi i ma amangboru sian suhut bolon nami dohot punguan sian Jambi. Sahat ma on amangboru di hami na se-Kota Batam. Gabe tulang. Di hami parompuan se-Kota Batam, sia parompuan ma hami amangboru. Marboru do hami, marbere, maripe bere. Sia hali opat, 44. 44. Diuduti ma muse amangboru. Punguan Toga Sitinjak se-Kota Batam. 10 sektor, tamba ma i pusat, 11 kabinet. 11 hali tolu, 33. Diuduti ma muse penasehat ni Punguan Toga Sitinjak se-Kota Batam, pasahat hamu ma lima. Dewan paradaton di tonga-tonga ni Punguan Toga Sitinjak, pasahat hamu 10. DPW Kepri, tolu. Hahadoli nami Raja Sonang, Gultom, Samosir, Pakpahan, tolu. Namboru hasian nami, pasahat hamu sada. Among nami Toga Pandiangan, pasahat hamu opat. Tu huria na mamasumasu, pasahat hamu tolu. Tu parmusik, pasahat hamu tolu. Video fotografer, tolu. Tu na manjabui manang na pabolak tikar dohot angka silompa dengke, pasahat hamu ma onom. 118 amplop ma amangboru, hami pe na mangaturhon. Pasahat 130 tu tulang i. Pagodangku i amangboru. Gabe tulang. Las ma rohanta, pasahat sude. Iya. Jadi di ketua umum, di dia do naeng ketua umumta on? Tiop ma jo. Jadi amangboru, parsuhian tu Toga Sitinjak se-Kota Batam, 300.000. Pasahat hamu amangboru tu ketua umum on. Jadi songon i amangboru, nga singkop sian hami. Jadi suang songon i ma nang di hamu dongan sahuta nami, raja nami, dongan sahuta. Hamu ma mansorahon di hamu sahat partingkian on. Mauliate ma di hamuna dongan sahuta nami, ala dipasahat hamu partingkian tu hami songon manjalo panandaion, ala kebetulan ala na dipaabingkon do on boru magodang tu STM, jadi hami ndang pola adong parsuhian. Jadi ya mungkin holan panandaion ma tu BPH ma, tolu ma baen hamuna. Sigodang-godang i. Pasahat hamu tu dongan sahuta. I do, sigodang-godang pasahat hamu. Hamu do pasahathon, ndang hamu pasahathon. I do. Mauliate ma di hamu. Na di parsangapan hulahula nami Sitohang. Sahat ma raja nami partingkian tu hamu. Sihotang. Sahat ma raja nami partingkian on tu hamu, marsuara ma raja i. Jadi mauliate ma amangboru nami. Hami Sihotang torop do dohot si Raja Oloan. Gabe tulang. Goarku do sada-sada. Ba. Parpunguan ma. Parpunguan ma hami, pasahat hamu ma 30. 40, nang 30. I do, asa top-top. Nga singkop tulang. Nga singkop be, dipasahat hami ma partingkian on tu tulang nami Purba. Mauliate ma tutu ala nunga sahat tu hami Purba, tulangmuna. Topet dison hami saundulan do dohot hulahula na marhahamaranggi. Nga huhitung-hitung sude on na i. Baen hamu ma 30. Jadi tulang, nga dohot hulahula na maranggi on Purba, mauliate ma tulang. Dipasahat hami partingkian on tu bona tulang nami Gultom. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami, Raja Sitinjak. Molo tu hami bona tulangmuna, ala torop do hami ro sian bona pasogit amangboru. Pasahat hamu ma 20, sidok boti ma hami. Dipasahat hami partingkian on tu tulang mangihut nami, Raja i Galingging. Mauliate amang raja, ala torop do hami ro sian bona pasogit tong, raja i Sigalingging. Suang songon i santabi di hamuna dongan tubu nami sian Naiambaton. Mangido sangap hami tu hamuna. Ba di partingkian on ala torop do hami di tong, sada ulaon do hita saluhutna. Ba hujalo hami ma 15. Mauliate. Ba 30. Tulang mangihut Sigalingging. Ijalo 15, talean 30. I do. Unang paboros tu amangboru. Jadi dipasahat hami partingkian on tu hula na maranggi, Parapat Pasaribu Manullang. Molo siap raja nami, sisada suara ma raja i di hulahulana na maranggi. Mauliate ma di amangboru nami. Alana hami Parapat na marhahaanggi na adong di Batam on, adong do donganku 10 halak. Baen hamu ma sian. Iba. I do. Alana tiap-tiap sada do tu. Gurah hamu di hamu. Ina ma tulang. Hami na marhahaanggi Pasaribu, ba, 10 ma. 10 Pasaribu. Manullang. Hulahula na maranggi Manullang. Oke. Jadi nga singkop saluhutna di hulahula na maranggi. Nga singkop be amangboru. Jadi mauliate ma di hamu. Untuk BB, sadia? Untuk BB 1480 CE, tolong digeser, mengganggu jalan di mobil. Jadi mauliate ma raja ni amangboru, nga tung marliat-liat hami ditanda hamu. Gabe tulang. Horas nama i manjalo tu tamba nama di hamu raja ni amangboru na mangalean. Gabe tulang. Jadi i ma amangboru, tu mansingkopi na hurang singkop, pasahat hamu ma sirambe manis i. Jadi di hita na maranggi, na mardongan tubu, suang songon i ma boru, bere, ibebere. On ma sirambe manis, masingkopi na hurang singkop tu hita saluhutna. Dipasahat ma on tu ketua umum, aturhon ma dahahang sahat tu udutna. Jadi amangboru. Gabe tulang. Tauduti ma muse amangboru, pasahat hamu ma nang sigohan nami, naeng ro nama hami manjumpangi aha parjolo nami. Amangboru, patudu hamu amangboru aha parjolo nami, asa tauduti, asa borhat hita. Songon i ma raja nami, on ma tulang ni helamu raja i. Jadi hita suhut bolon. Songon i ma mardongan tubu.